une aconite. C'est une aconite cette fleur aconite. violette? Voilà. Ah ouais, c'est très joli là. Aconitum naples. Plante très dangereuse. Ah oui? Oui, on l'appelle aussi tulou. Oui, Tulou. on s'en servait pour éliminer les loups auparavant. Ah ouais, et c'est Oui. rare, hein, j'en vois pas beaucoup. Oui, des- c'est une plante très rare. En tout cas, elle est magnifique. On ne peut pas soupçonner qu'elle soit Voilà. dangereuse. Tu l'as, ça y est?